ke re ditshoso mosalo ka ha ke itseng ka teng mo letšheng le bone ke re mogolo a na le kgaitsadie a ba kgaitsadi a mmotsa gore se se tsamayang mo letšheng ke eng go bojanyedi a re ke ditau se di tsamayang mo bojanyedi ke ha jaanong re mogolo a ba sika ha ka dira teng sediba se se phuthile morae wa keng gore gotle kwano go diteng ebe go a epa ebile ga sena go epa batho ba ba thubega kwane ba ntse ba le teng ko teng ba ta go nna mo keng go ta go nna jaaka le gompieno ba le teng sone mathata a sone o ka bo se tsaya pele se wetse sediba se e ne e le sone sa ntlha se se phuthile morae wa keng ka ke itseng ka teng mme re mogolo a bitsa mme leina re ke tsela ya letšha a sena go dira sedibase a bitsa mosadi wa mare tsela ya letšha metsi a sena go tswa ke itse go le kalo batswana ba ba mo keng ba bidiwa ba kgalagare batswala ba ba mo keng se nka se buela ke ba kgalagadi yaanong gongwe ka gore mosalo wa jaana motlholego ya ke gona a le sekete go na le mosalo go na le motebele a e ke thetse bone bakgalagadi ba ba tsetseng batsadi ba bona gongwe o e atolose motsadi wa rona ka gore e ka rona o ganeletse ka Setswaneng o bue ka sekgalagare nnyaa ka sekgalagadi a kere ga ke re ke godisitswe ke batsadi betso bakgalagadi ga ba ga thoga ga ba gatse gore ga o bolaile ke tala o tshwanele go jang he nwa mazimo mazimo e jwa go gatse go na le makuta o bongwe ba epa go gadiwa mamuno ba na le lorapo la mogono mo le ga lo tsenya mo o tla sa emere e tshweu yaya ba ka tswana mo sekolong o da re emere e tshweu ga mazimo jaanong tsona e le bana he ba mazimo a mo dithareng go na le mafuba mo toping ko he tsenya natane bojang jaana he ga mazimo ya mo toping go le matho e be pila ena maze e tala mo eno jaanong gore gore maze a dile sente mo keng le gore jaanong sa mogolo ba gamo mamulong ba gama mamulong ke a bana ba go le nna di ha mo le ba bo di ha maze morahe bo simola go nwa go da mo keng wo mo wa shebile ba go ta go dela ba bana beji a go go ke kwanta ga re mo ke ena motho a nka go dira ke go phutha morahe jaanong ile malawa ha le ntse le ha tshe go tla ya ndare a be re ka le mosadi yo nang sa tshwere ya ke le ba se ya shoko a be re ka yo tshwere jaanong e re ka lapa jaanong khala do ba a be e bija rai so ba re mo tsara lwantsho ke mosadi a nkaka tshwara tshiko mo se go shwa ba khankana e be go dula ke se ja ke le ngwana ga tsela ya letšha ngwana modimo a se sekera ke semontsho ngwana wa gara ke itsang ke itse jaanong ebile a setšhaba se saese a kodo thoma ga ke motho ke dumela gore a la a bua gore kene a bile gore a keng go tshimološa ka bone tšeo a keng jaanong kgala di abere ke ditšao le a tshetse ya bedilo a keng ga ya gadila jwalong ba marumana magolo ke ena wa go epa šediba lwa nthamo bontsi ba batho ba le sekoma ko ya re a la epa šediba batho ba ebile kanno bangwe ba dira ga sekoma a la re bonong ba ebile go la tulele mo motseng ena mosadi mogolo tsela ya letšhabe tsewa go mokgadi ngwana wa bona wa modimo
ya re ka e le mme a beiwa gore re barmamphaladi jaaka o le kgaladi ame ke dikolo barmamphaladi a be busa motse go fitlhela ya go tswala go bo go tsena ngwane bonke a golotse kgaladi yo le fa e bolwake bane motse o wa teng o go thomara go fitlhela nako ye mabola ruri ya bakgalagadi jaaka ha re a labeng ka setso e ba kgalagadi ka dikgota dikgaogano go beula baswaela thank you. ke a leboga Emma.